Awu, maki wam ondithandayo, maki wam wentando. Oh, mehla amadala maki, ukunqabelana nyhani ndinqabile maki. Enye into ndibanjwe ngumsebenzi ngawo. Abasafuni tu unike i-off. Hayi, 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 hayi wena ndiwalibelanga la madolo enkukhu. Zasonikela lo xephinde siza ngapho. Uphenka somnika ifowuni maki. Maki. Uphela. Ah, kudala kudala ngapho maki. Hayi bo. Ethe uza kuwe nje maki kanye ukhona omnye umakazi wakhe apha. Ndatsho nam nje maki ndazi wena, ndazi wena qha. Hayi maki. Ngazi ezimbi ke ngoku ezi. Kaloku uthe uza nenza le ntuka lo msebenzi. Bethe ninomsebenzi enizawenza apha. Besandufika kaloku oko bengapho maki. Hayi maki, into olungcamisa ukumaki. Maki khange belapho ngoDisemba, oko belapho ngoDisemba maki. Wafika ke ngoku izolo. Yangumntu ke ngoku ozawulalela ngapho, aphinde abuye ke namhlanje. Uyabona uba ndicela mandimjonge maki, ndiqonda inoba maki, qonda inoba ndigqibile nole ntuka maki, nalo msebenzi bezamenza. Hayi maki, zimbi ke ngoku ezi uzithethayo maki. Oh hayi, ntoni maki, ntoni maki ke ngoku? Iqondile maki. Umkaba maki uthi ukhulelwe kum, uthi unendlalifa yam maki. Maki ininzi le nto beyithetha uphela apha, uthetha nange-A1 ba wamgqibela kudala. Hayi maki. Oh, kame ndijonge udadewabo luselapha elenteni lapha eMotherwell. Nkosi ke maki. Lale kamandi maki. Yeyi, amantombazana amanjani na? Umaki uthi oko wayelapha kum kule nto khange yena wamgqibela nini? Oh my Lord. Hey hayi, suka amantombazana ayafana onke man. Hey, into endizayithini le madoda? Kanti ifowuni yakhe yena icimile. Hey. Njengo sister wakhe useMotherwell. Leke sibali. Hayi ndiyaphila nam sibali man, akho nto sibali. Ule ntuka man, umaki uthi mandifowunele uphela kwinto afuna uyithetha naye, akho lapho ku. Wamgqibela kudala. Ha umkizolo kaloku apha kum esithi uya kumaki, mari ndiyothuka nomaki uthi akamazi naye. Ngoku manditshekise wena sibali. Yho hayi zintsha ke ngoku ezi sibali. Ke sibani mhlawumbi uyeza sibani, mhlawumbi kunoba ukwalapho, mhlawumbi kwalapho kwamheza, kawuyeke sibani. So ke sibani. Madoda. Bangena umawawa, hey, i-after sefe plasi, buka yendiskasi, kwachekasi, mangena ngapha ndehle ngapha, imoto, ndenyuke ngapha ndehle ngapha, hey, imoto, hey. Dankie. Mfondini. Hey. Kunini nqonqo. Hey. Hey, andehleli. Hey, mhlobo, kunini nqonqoza yintoni? Wacinga kude kangaka. Hey, hayi izibuhlungu azipheli kumbehla. Yintoni ngoku mfondini? Kunini ndinqonqoza apho ungandivuleli? Iintupha zam zide zashushu. Andiyazi noba mpehla ndizayiqala ndikucacisele njani le way. Ubheki uyamkhumbula esithi uyahamba uzawulala bungekho kanene. Eyi, ingqondo yam ayisasebenzi. Ubheki umsiya apha izolo kuba efikile kangalali apha. Uye wandishiya apha, wathi uya kumakazi wakhe. Umakazi wakhe ndiyamfowunela ngokusasa uba ngaba ndide ndimbulise kumakhe ngesihle. Umakazi wakhe uthi wamgqibela nini uphela, noba wamgqibela ngoAgasti kulo nyaka upheleyo. Yho, akalokuhleli. I told you mos fondini ubana ukumamela yonke laa nto laa mntana lowa. Uyazibona ke zibuhlungu uphinda ubalisela kwam nale ndizawuphinda ndimqande apho, uzawuphinda udibane nedlule lapho. Phinde kavele utshintshele. Mena nto umtshintshelayo apha ngulundim ucebisayo. Uye kutshintshela nako umntu ofuna utshintshela. Uyazibona ngoku uyaphinda uhlelo, soloko ndifika usezintlungwini na. Hayi mhlobo wam, uzawuba yinto ehlekisa, ndawubalisela wonke umntu lo ngoku. Yhe! Yho, besendithe nca unobhampasi unguwe. Bendiyazi kakade uba kugcwele yonke kule lali uba uDlangisa uyatyela, uDlangisa uyaqapha, uyathwala, uDlangisa uyatshitelwa, ntontoni. Ndiyayazi akho nto ungayilethi, kusosuqhuba mani, balisela wonke umntu. Kanti ukuphethe laa nto ukwazi umboko, kwaze baphezu kwento uviwe ilali yonke uba ndiyatyela. Kakade Uhoyanga, umazi gqithi. Because awufuni undimamela fondini. Lo mntana umyeka nini? Yho! Hayi, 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 mntana. Ndikuncamile. Heyi bafo, ingxaki ndiyamthanda lo mntana. Yazi, uveske wongena nje, kuveske kuthi phanyalaka zonke iinto azenzayo. Ndizibhaqe sendicela uxolo mna, kodwa ndimoswe nguye. Hayi bafo, uthandwa ndimfuna. Nasike ndiyeke qha udyola mani. Nasike ndiyeke udyola. Qha qwaba. Heyi, iyawundinceda loo nto ndiyeke udyola, because kule nto ke la, hayi kodwa ngoku bafo, it's final ngoku. Hayi, hayi, andimfuni ngoku kwekwe. Ndizawutshisa nezaa mpahla zakhe bezishiye apha. Ayikho le nto. Philela udoti, uphile uva kabuhlungu okoko. Gee, mfondini, usayibalisa ngekudala ndiphakamile into inkonto yongena apha erumini, ndithuthe yonke into yalaa mntana. Ndiza kuncedisa utshisa apha phandle, usifake kulinda, singazosokola utsha. Hayi mfondini, ingabe mfondini, uzawufika unuka apha kwakho, uzibulele apha. If awuyibona into eyenzeka, wonwabile kulaa ndawo akuyo yena ngoku. Masumphenze usuku lanamhlanje, Mpetho. Akho suku laa ndawo apha. Nantsi into oyaziyo. Hayi, maybe ungaphinde undibalisele okanye. Kaloku Mpehle, sizamlindela uba ngaba bawucinge ubuya namhlanje, siyazi uba mxolo kokugqibela ke. Uyabo ngoku? Hayi ke uyazi ke uba hayi, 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 hayi. Get out ngoku. Hayi, suka. Uye kuza neempahla ndikuncedise, ndikuxelele uba ndilapha ngoku. Wena, heyi, xa ndibanjwa phaa. Uzabanjelwa ntoni? Uzabanjwa. Hayi, imali yakho le, uthengwe ngubani ezaa mpahla? Zezakhe. Uyaziva nangoku usamthethelela nangoku lo mntana. Because ndiyaxelela uba khuphe ezaa mpahla, ngosiyotshisa ezaa mpahla. Yintoni na fondini, yintoni bra, yintoni atyisa yona ingaka lo? Ungena kwakhe apha, uthatha iimpahla zakhe athi G O apha kwam. Kudala nalive elo culo. Yho. Don't wanna go around, da, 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 da. Hayi, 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 hayi. Uvela phi? Hayi ke ngoku. German vela phi? Uvela phi? Bendithe ndiyaphi tani? Hayi khawundimele mfondini ngochuku. Tshini? Khange ndithi kuwe ndiya kumakazi wam? Anditshongo kuwe ngolaa xesha bendiphuma apha ndathi ndiya kumakazi wam? Ngoku into ngoku uzabe undihanduza ngochuku. Xa undijongile like ziyandithini ngapha kum. Like ubona usasa, ubona disability kum, ubona umntu ongakwazi ucinga. Ubona umpehla into erakayo. Hey, hayi ke ngoku. Uyabona iproblem yam nawe, ne? Iproblem yam nawe is that xa uhleli nalaa mpehle, soze wena ukhe ube rayithi okanye ndithi ndifika apha endlini. Soloko laa mpehle ufake inyoka okokoko. Ndithe kuwe ndiyakumakazi wam, baby. Yintoni ingxaki ngoku? Yintoni lenzima ngoku? Kutheni xa, kutheni baby uyenza izinto zibe ngathi ngoku ndim lurongo kodwa wena awuziboni urongo ngotshomana nompehle? Ndenza ithwathwa gqithi wena. Ndenza izayizayi gqithi wena. Ndenza idisability. Bukeka ingathi andinayo itiming tu mna apha kuwe. Ngoku lo makazi wakho. Baby, baby, ndinomakazi abangaphi Dani mna? Ana, ndinomakazi abangaphi mna? Unomakazi Anamakazi abangaphi? oyi-one. Ngoku ndimfowunele umakazi wakho, wagqibela ngoDisemba umakazi wakho. No, hayi. Ngoku lo makazi uye kuye. Wena ufowunele lowo umakazi unenamba yakhe? Ha-a, no baby, bendisesalaa mntu mna kunobelungaye. Oh, hey. Siphantse uxabanela into. Hey, ndiqomba ndifowunele. Hayi, baby, Siphantse uxabanela into. Hayi, funeka undike inamba kanobungayi, nobungayi. Undike bonke ngoku umakazi bakho. Uthini lo? Hayi, le tuwa le iyayazi mos uba yiyo sokuyicinga into ezibhambileyo. Yeke umpehle, baby. Ndithetha apha phambi kwakhe ke ngoku, andihambi yokhambotyi, ndithetha apha endibona uba myeke, baby, umpehle, umpehle akalunganga. Hayi baby, ye undoduse, ungaphinde uye koomakazi bakho ngoku. Eh? Bonke ungaphinde uye, not uye kwabam ngoku, sihambe sobabini xa siya koomakazi. Ah, khona ngxaki, baby. Iwesiba namhlanje nje ndiqonda mandizokroba before ndiye emvuselelweni. Imvuselelo yantoni ngoku, mpehle le? Yho, ndithi mpehle, yeyi. Ukutyisile. Ntyisile umpehle. Tuwane, ndibhutana ngawo apha rhamatye phela. Yile nto ke imvuselelo yanto, ziimvuselelo ezitheni manezi? Masike zime mandivuselele. Baby. Apha ingathi uyayiye ecawa ngoku. Ndizaye kokugqibela namhlanje. Awuyi indawo namhlanje. Yho yho yho, uyawuvala umoya. Uyabona, ndivuke namhlanje, baby, kukho izwi belindihleli lithi vuselela amandla akho ngokuyokhonza, amandla atholakala ekukhonzeni nabanye abazalwane. Ndava ndiyaziva, baby, ndithezeke amandla. That's why ndicole, first thing endiyenzayo ndifowunela umfundisi wam, ndathi ndicela endivuselelwe, especially for mna, kwenzela uba ndizokhonza ubusuku bonke, then yo ndithi xa ndibuya kusasa ndingaphinde ndiye ecaweni, ndingaphinde ndiye ndawo. Good, yazi unyanisile, baby. Nam ndiyayicinga, ndiyayinida imvuselelo nam. Aso sisithi o ngoku ehle siya kwimvuselelo ihlo. Asibone ke le. Yoomama, nkonzo yoomama abakhulelweyo, nkonzo yoomama abakhulelweyo. Oh, ngokunawubuya kusasa nalo mfundisi wakho ukhulelwe naye. Blessings. Ah, umfundisi wam ngumntu ongumama. Ngumntu ongumama. Mama umfundisi. Oh, naye ukhulelwe, kuba kuzayo abantu Khulelwe, baby, umntana 7, wesixhenxe. Yho, hayi, ndothukile. Ndothukile, hayi hayi. Lungisa uye kuloo mvuselelo. Okay, baby. Ndiyakuthanda ba. I love you too, my darling. Baby, yakwimvuselelo. Yanemvuselelo ke mna kalamayeyeyi, mntanam, ungabuphinde ucinga ukhalela kum, ungabuphinde uzokhalela kum, and andiqonda uba ndizawuphinda ndize okanye uba ndizile wandixelela ngalo tsheri yakho, ndiyaphinda ndiyaguquka, ndiyahamba. Hayi, ndi-speechless, andiyazi noba mandithini, mhlobam. Nina nihambe nimosa imizi yabantu. Hayi, noba uphinda angawazi abantu apha, ayisuka ngurhamatye akade apha. Hayi, ndihleli ndihamba, mhlobam, hayi, kodwa ndakuxelela, uyayibona imvuselelo. Hamba. Hayi, ndimkile, kodwa ungakhaleli kum kakhulu. Hamba, khalela kurhamatye. Jonga imoto. Jonga imoto. Tyhi, nomona gqithi. Bangena umawawa, hey, i-after sefe plasi, buka yendiskasi, kwachekasi, mangena ngapha ndehle ngapha, imoto, ndenyuke ngapha ndehle ngapha, hey, imoto. Hayi bo. Iyaphi ke ngoku ile ntuka? Iyaphi ibhegi emvuselelweni? Iyaphi impahla le emvuselelweni? Iyaphi impahla emvuselelweni? Baby, bendisawuva umoya, bendiziva uba ndisemoyeni kaloku, baby. Ukuthandaza yinkonzo yomthandazo, vuselela umthandazo, kuthandazelwa impahla yam, kuba kaloku ndingulo ukhulelweyo ngoku. Yonke into endiyinxibayo has to be anointed and blessed. Jesus, haleluya. Mamela, baby. Mamela, Jerusalem. baby. Susuhamba nale yam naye kwenzela Nkonzo ithandazelwe. mama, baby, nkonzo yoomama. Kaloku ndithi nguwo mithi umithiwe ndim. Mamela, sithandwa sam. So, Ndizathi xa ndibuya nditransfera i-anointing apha kuwe, ndiyahamba, ndibuye ndiyitransfere. Ndiyayiva ke ngoku, baby, ya. Mamela. Jerusalem. Konzo mama. Mikhaya. Praise the Lord. Eh. Konzo mama. Konzo mama iyangena ngapha kubanda. Umama bakho ngolosine. Hayi. Cinga yonke into wethu le, inkonzo mama.